"Ma akramahunna illa karim, wa ma ahanahunna illa la'in." Ta' amolja'aghi dâ' ka bâbinè' kajhâbhâna tandhâ orèng ka'dinto orèng sè molja. Bân ta' ahina'aghi dâ' ka sèttong orèng binè' kajhâbhâna tandhâ bahwa orèng ka'dinto orèng sè hina, orèng sè la'in, orèng sè jhubâ'. Dhâddhi, okoranna bhâghussa bhâdhân kaulâ, okoranna saèna bhâdhân kaulâ, okoranna lèndhâna bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto oladhi dâ' ka kalowarga. Bânnè orèng laèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi, bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ cintai sadhâjâ para habaib, para alim, para ulama, para masyayikh. Akhussu bidzikri sarènana sè molja Al-Habib Hamzah bin Hasan Baharun, Al-Habib Ali bin Abi Bakar Al-bin Hamid, Al-Habib Husain Al-Idrus, bân sadhâjâ para habaib sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttongnga tanpa ngorangè ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' ka mereka sadhâjâna. Sadhâjâ para alim, para ulama, para kèyaè, akhussu bidzikri sarènana sè molja Kyai Haji Fakhri Suyuti, bân jhughân sadhâjâ para kèyaè sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana jhughân tong-sèttongnga tanpa ngorangè ta'dhim bhâdhân kaulâ dâ' ka mereka sadhâjâ. Sadhâjâ keluarga daripada pangantan binè' èngghi ka'dinto Bapak Suwarji sakeluarga, sè saat mangkèn, masya Allah, ka'dinto bhunga kalabân acara ka'dinto. Malar moghâ pangantan sè kaduwâ èpadhâddhi judhu bâris, insya Allah. Èpadhâddhi pasangan sè bisa abina keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Bân malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto ngaollè kaberkadhân è dhâlemmanna acara ka'dinto. Biyasa para rabu manabi è dhâlem akad nikah, akadhi napa sè èlampa'aghi sareng Ghustè Rasulullah è saat menikahkan pottrana Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib, maka Ghustè Rasulullah ka'dinto adu'aaghi, "Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair." Malar moghâ Allah aberri'a kaberkadhân dâ' ka bâ'na. Bân aberri'a kaberkadhân alaik, è attasanna bâ'na. "Wa jama'a bainakuma fi khair," bân mapolong è dhâlemmanna kabhecce'an. Ghustè Rasulullah adu'aaghi kaberkadhân. Partanya'anna, aponapa è dhâlemmanna akad nikah ka'dinto, è dhâlemmanna ka'dinto pernikahan, maka sè èdu'aaghi èngghi ka'dinto kaberkadhân? Asabâb aponapa ulama adhâbu, "Aslul barakah hiya Sayyiduna Muhammad." Induk daripada kaberkadhân èngghi ka'dinto Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bâdâna pernikahan ka'dinto aropa'aghi sèttong parkara sè noro'è dâ' ka lalampanèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, bâdâna hal sè nyambung, sè andi' sambungan, sè nèmpèl dâ' ka Ghustè Rasulullah, maka nèka aropa'aghi sèttong parkara sè bhâkal dhâddhi jhâlân kaberkadhân dâri Allah bân jhâlân rahmat bân kabellasân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è antara jhâlân ka'dinto, èngghi ka'dinto akdun nikah sè mangkèn bhâdhân kaulâ nyaksèyaghi ka'dinto. Nèka aropa'aghi jhâlân onto' dhâddhi jhâlân kaberkadhân dâri Allah bân jhâlân toronna rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana orèng sè hadir, orèng sè alaksana'aghi lalampan ka'dinto è dhâlemmanna nikah, otabâ sè manikah, maka napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Man nakaha wa ankaha lillah faqad istaujaba ridwanallahil akbar." Sapa orèng sè anikah bân menikahkan tojjhuwânna karna Allah, maka orèng ka'dinto wajib untuk ngaollè ridhona Allah sè palèng agung. Maka nèka sèttong jhâlân kaberkadhân. Mèlana untuk nombuwâghi kaberkadhân è dhâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ, è dhâlem kaluwarga bhâdhân kaulâ, maka jhâlân noro'è lalampanèpon Ghustè Rasulullah sèttong-sèttongnga jhâlân sè bisa dhâddhi jhâlân untuk bhâdhân kaulâ salalu ngaollè kaberkadhân è dhâlem kaluwarga bhâdhân kaulâ, è dhâlem na' poto bhâdhân kaulâ, è dhâlem lalakon bhâdhân kaulâ, è dhâlem kasab bhâdhân kaulâ, bahkan è dhâlem sadhâjâ hal sè èkaandi' sareng bhâdhân kaulâ. Olatè orèng nikah. Nèka hikmah nikah untuk pangantan anyar. Tapè pangantan anyar mon mangkèn nèka ta' kèra fokus, bhunten. Èngghi, karna pon pèkkèranna laèn, èngghi. Ampon. Olatè para rabu, è dhâlemmanna urusan nikah ka'dinto. Orèng manabi ampon anikah, maka kaberkadhân sè èparèng sareng Allah. Mèlana orèng nikah, mon ghi' ta' anikah, ghi' ta' akaluwarga, èngghi. Sareng akaluwarga, urusan soraddhâ bhâi bhidhâ. Napa? Mon ghi' bujang, ghi' kadhibi', nèka soladdhâ sèttong, ghi' soladdhâ 70, sareng sè ampon kaluwarga, nèka ghi' lebbi bhâghus, sè kamma? Sè ampon akaluwarga. Nèka kaberkadhân. Mèlana ka'dinto jhâlân kaberkadhân. Mèlana untuk salalu nèmpèl kaberkadhân ka'dinto, ngèrèng kadhi ponapa bhâdhân kaulâ ngosaha'aghi è dhâlem nettebbhi, è dhâlem lalampan bân sunnahèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Olatè para rabu kadhi ponapa Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ka'dinto ampon adhâbu è dhâlem hadisèpon. Untuk dhâddhi okoran dâ' ka abâ'. Okoran bhâdhân kaulâ nèka, bhâghus otabâ bhuntenna bhâdhân kaulâ, kaonèngè para rabu. Bhâghus otabâ bhuntenna bhâdhân kaulâ, okoranna bhâdhân kaulâ bânnè orèng laèn. Okoranna bhâdhân kaulâ nèka èngghi ka'dinto kaluwarga bhâdhân kaulâ. Kaluwarga bhâdhân kaulâ nèka okoranna. Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Khairukum, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Ghustè Rasulullah adhâbu, "Sabhâghus-bhâghussa bâ'na, iyâ jârèya sè palèng bhâghus ka kaluwargana. Bân sèngko' aropa'aghi orèng sè palèng bhâghus ka kaluwargana sèngko'." Dhâddhi, okoranna bhâghussa bhâdhân kaulâ, okoranna saèna bhâdhân kaulâ, okoranna lèndhâna bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto olatè dâ' ka kaluwarga. Bânnè orèng laèn. Èngghi, kaluwarga dhimèn. Mon pon kaluwarga mator bhâghus, beccè', saè, maka berarti bhâdhân kaulâ ka'dinto saè. Mèlana Allah ka'dinto para rabu. Allah ka'dinto nyabâ' okoran ka'dinto è dhâlemmanna kaluwarga bhâdhân kaulâ. È dhâlem hadis sè laèn Ghustè Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Ma akramahunna illa karim, wa ma ahanahunna illa la'in." Ta' amolja'aghi dâ' ka bâbinè' kajhâbhâna tandhâ orèng ka'dinto orèng sè molja. Bân ta' ahina'aghi dâ' ka sèttong orèng binè' kajhâbhâna tandhâ bahwa orèng ka'dinto orèng sè hina, orèng sè la'in, orèng sè jhubâ'. Maka nèka okoranna. Bahkan è dhâlem hadis ka'dinto Ghustè Rasulullah adhâbu, "Engko' èkennal kalabân orèng sè kala ka binè." Kan kadhâng mangkèn nang-mennangan. Kala ka binè, tapè, èngghi, molja, lebbi èkasennengngè daripada èkennal ka'dinto mennang ka binè, tapè ternyata, napa? Dholim dâ' ka kaluwarga. Maka mèlana, nèka para rabu. Nèka sè harus dhâddhi parhatèyan dâ' ka bhâdhân kaulâ, è dhâlem bhâdhân kaulâ mambina kaluwarga ka'dinto. Bânnè pèra' onto' pangantan sè kaduwâ, onto' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Nah, cuman para rabu, è dhâlem Al-Qur'an, Allah nyebbhuttaghi sè nyamana kaluwarga sareng na' poto, nèka èsebbhuttaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kalimat fitnah. Bahkan è dâlem ayat sè laèn Allah, è dâlem ayat jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum fahdharuhum." Saongghuna dhâri binè-binèna bâ'na bân dhâri ana'-ana'na bâ'na bâdâ sè bisa dhâddhi moso ka bâ'na. Fahdharuhum, maka ngasètè. Artèna ponapa? Bhâdhân kaulâ è dâlem urusan kaluwarga ka'dinto, para rabu, bâdâ bâtessan. Bâdâ ghârissa, bâdâ parkara sè harus teppa' è sabâ' tempatta. Ghustè Rasulullah luar biasa ka kaluwargana. Èngghi, Ghustè Rasulullah nèka luar biasa ka raji-rajina, para rabu. Tapè oladhi, para rabu. Napa dhâbuna Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha? Èngghi? Napa dhâbuna Sayyidatuna Aisyah? Beliau adhâbu, "Mon pon Ghustè Rasulullah ka'dinto, para rabu, mèreng dâ' ka panggilan adzan." Napa dhâbuna Ghustè Rasul, dhâbuna Sayyidatuna Aisyah? "Seakan-akan beliau ka'dinto ta' kennal dâ' ka bhâdhân kaulâ, bân bhâdhân kaulâ ta' kennal dâ' ka beliau." Ghustè Rasulullah, mon pon urusan adzan, urusan solat, seakan-akan beliau ta' kennal ka rajina. Aponapa sè èpangadâ' napa? Urusan solat. Artèna, mon pon urusan syariat, mon pon urusan kawâjibhân, nèka aropa'aghi parkara sè ta' èkennèng li-ghuli. Mon pèra' urusan compo', para rabu, èpassra'aghi ka kaluwarga, ngèrèng. Panjhennengngan èngghi, kan mon bâbinè'an urusan rasoghân senneng, para rabu, èpapadâ. Èpaakor, sarong sareng kalambhi, ngèrèng. Èngghi, pasenneng kaluwarga, ngèrèng. Tapè mon pon urusan syariat, èngghi, mon pon urusan aurat, nah, ta' kennèng li-ghuli. Mon pon urusan sè hubunganna kalabân hokomma Allah, maka nèka aropa'aghi parkara sè ta' èkennèng onto' èlèbât. Maka nèka aropa'aghi keseimbangan antara dua parkara ka'dinto. Dhâddhi, mèlana bhâdhân kaulâ ka'dinto harus dhâddhi orèng sè bellas, sè rahmat, sè nèser, sè beccè' dâ' ka kaluwarga. Tapè è dâlem batasan sè hokomma kalabân hokomma Allah, maka bhâdhân kaulâ harus tettep istiqomah è dâlem hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, nèka para rabu jhâlân onto' sopajâ'â bhâdhân kaulâ tettep è dâlem noro'è lalampanèpon Ghustè Rasulullah, saèngghâna kaberkadhân ka'dinto tettep è dâlem kaluwarga bhâdhân kaulâ, na' poto bhâdhân kaulâ, lalakon bhâdhân kaulâ, compo' bhâdhân kaulâ, bahkan è dâlem sadhâjâ hal. Saèngghâna ka'dinto tettep, ka'dinto kaberkadhân neng è dhunnya, bân otamana kaberkadhân paghi' neng è Yaumul Qiyamah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto sè bisa èsampèyaghi daripada hikmah nèka sè malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bân malar moghâ pangantan sè kaduwâ èpadhâddhi sareng Allah pangantan sè bisa abina kaluwarga sè sakinah, mawaddah, warahmah è dâlem noro'è bân nerrossaghi lalampanèpon Ghustè Rasulullah, bân bisa dhâddhi kaluwarga sè bisa mabhunga Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karna Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Tanakahu taktsuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Abinèya bâ'na, anikaha bâ'na, pabânnya'. Èngghi. "Fa inni mubahin bikumul umam," karna Rasulullah sè paghi' bhâkal abângga'aghi dâ' ka ommat-ommat sè laèn è dâlem ommaddhâ Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mèlana ngèrèng bhâdhân kaulâ usaha onto' dhâddhi ommat sè mabhunga, sè mabângga, sè masenneng dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è dâlem jhâlân noro'è lalampanèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto, manabi bâdâ tor-ator sè korang sondhuk, korang nyamporna'aghi, dhân kaulâ nyo'on sapora sarajâ-rajâna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.